Esta es una falla común, te muestro cómo solucionarla. Equipo instalado hace 3 meses y ya dejó de enfriar. Aquí está la causa: fuga de refrigerante en la conexión de succión. Notamos también la presencia de teflón en la conexión. El motivo de la fuga: el avellanado no estaba parejo. Cortamos y restauramos. Reconectamos y hacemos todo el proceso para cargar el refrigerante. Si quieres aprender este proceso con detalle, inscríbete en nuestros cursos, cupos disponibles para marzo y abril. Quedó excelente.